يا عباد الله، ويا أيها المسلمون، Alla komo silaminu, أنصتوا إلي، xa terenkandi katoyi. من باب نصيحة، noxurun xullaxun po la xeɲeni. O ga n xawa me noxurun xullaxu na me sima na me kabandi. Wajuni xanu ɲeni katta ken noxuro kundondo bange. Xane ɲeni o ga kamana ko yaxay. Silami an me a xiyana me silamiya. Wa ken xanu ŋa de, na me xiri kati kande ŋa, na me xiri kati Alla mbate ŋa, na me ka baka hi xuntu ŋa, na me ka baka hi jaxasintu ŋa. Na me simandi kalley, na me simandi xaburun caxu ŋa, na me sima laxara kotey. Na me mudo ke dunay, na me sima nanti duna maxa o marsa, o maxa masaru dunay. Iblis maxa o masala, اللعين، لعنة الله عليه, Alla gari kebe langa langa dinga kamma wallahi. Alla gari kebe xata ga jamba ga dega. Na me xiri kati nan taxa maxa duma saxa maxa to kira ga yugilunga. Xanu ni kiyayo, o ga ma me xanu ti ke, o ga ma me xanu ti Alla mbatenga, na me xanu ti Alla kilun batenga, na me xanu ti adana lenga, na me xanu, na me ka baka kiri janna wallo kilunga. O ni me, o ga ma me xanu ti ke, xanu ke su xawa kiyai, xanu ga ma ɲa ti ke, hibu ga ma ti Alla. Xanu ga ma ti ke do duna, duna, duna hinu kornu hete kungornu kungara. Mene ni ke maxa kata ke wata ngeri be jon kata ngam ma ngira ɲogo ngira ɲaxare. Terenkanda na terenkanda mbeli. بالله عبرة للمعتبرين. Taxasi, taxasi ndano na ngeni. إني أعيذك أن تكون من الواعظين. Ngena nga jun nan kabanda pour ganda ɲagili kabanda nay. Wannan pakulu yan kan nan nguluna baka من النوم والغفلة. Nan mungulu baka geli konkondo mungeni. Taru sankwe. لأنك في غفلة، لأنك تعيش في الغفلة. Parce que an pay munge, an pay birene munge, mo ke be kota xorengeni, baka geli hinu mbirenga. استيقظ والله. أنت في نوم، an pay konkoy والله، استيقظ والله. A ɲaxu ŋuɲu honne, dixe ŋa ɲaxu ŋa. A ɲaxu ŋuɲu honne wallahi, dixe ŋa ra ɲaxu ŋa. Tigameni kan ka kamma. الأمر ليس هكذا. Himbe ti nanti ayi. Nanti karsa hulanu yero ke waju ndiya me ya kamana ngangundi ya waju, waju. Est-ce que yimbe surun fa? لا. الأمر ليس هكذا. Himbe ti ke yo. Karsa hulanu ga waju ni rasa yimbe ga kabande, est-ce que yimbe ranya ba? لا. Aw sireni kan kay, kabanda na be ga kabandini, a na kabandindini, a na gangundi, a na xirindini, a na simmandi, ay me ga na timma, a na ngaju tay. Kinya, kinya o sirenga o. Mais dalilu mpeti, nanti kasa hulane, an ga ma sura halle, maxa tan ku wajun. Ken xataw ɲere, sere ke be hakila la kama. Ke haqilla sere ke be, هذه فكرة ناقصة. Ken haqilla naxa sinteni. An ke ngatini kasa hulane ga wajun i meni juno. Ken peti yo, ken ga na ɲa wajun jara, ken ga na ɲa toxo sanko ɲari. Kasi gangu nda na ga gangu. Ti men na lara. Kimi ga gangu na ga xirindini. A kan kema a na gangu ni ti Alla yi, a na golli tay. Sara garni maxa kuto. Gelli gelli kubinu gara duni mben ni ganti ga kabandi ni ga ɲamer ni kala kota. Ya duni mben no ni men ga ni kiɲano nga i ga kamandi ku ni mena ɲana. I ga ɲamer ni men to sendre. Kabanda na suga bana mbe sunga kanna kiyayi. قبل فوات الأوان. San hinu mbe ngal. Kabanda na sun xawa kanna kiyayi sara ngarni laxara kota. Wa ke ma ho sere yo, a kon nanti beno kabandini ga ɲamerndini, i ngolli tayi, i ga ma gore taxa kota sama sen kota, i ɲana ko soro maxa nkuto, i kubenu ga i kabandini, i ga ille na ɲana. I kon soro na ke war ke ma ɲa, i kun meno wa deberni. Ya soro na kiya sere ni kunto sere deberni. Ha? يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وينسون أنفسهم. I kun kune, i na ɲamerndi sere, i na kabandi baga i kunto nga, i na mugu i meni. I kun kan wajinda non kay. ليس لازم nanti karsa wala ni gama suro halle, yon o ku xaranti suro no. Kempe, a gari kubenu kon kumu tonguɲani, a gari kubenu kabandini, kumu tu tonguɲani. A ken ɲime xalle, إذن هذا شأن ken na yimbe. A ga ma kande, a ga ma golli tayi. Ken ke, ken na yimbe la, ngan ken ni wutan nan golli nan kande ta. هذا هو, hinu baye. Ma ngira ɲaxare hinu kay de, yatinona ma jene ngara, yatinona jene ngara, yatinona, yani hillan kapu, yatinona korte ngara, yatinona tubi, ona jimbe kalle, ona jimbe lara, koton jimbe xabra, ikun menti simmene. A ga ma simme, ken na yimbe ko lo ɲayi, هذا شأنه. لكل حي عاقل. Haqilante sugari, ŋelinte, ŋelinte haqilante sugari, ken lina kota garin xabrun, في قبره. عمل يقارنه هناك ويسأل. O gollu ɲa lini xence, garin jate bugani, i ga tirinde ɲana i kamma. Haqilante, ŋelinte sugari, ŋelinte haqilante sugari. Ken kamma nan xawa haqile ayi xabrunga. An xaba haqile ga wajundini, an xaba golite. Hinu ken kiyayi koy. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. A ga la ke bara to na ga le ke bara isin Allah ko. Ngana dina to kuno ho suni xalle ɲa ken xataw ɲa de. Ayi. Ho suni xalle ɲa ken xataw ɲa de. Ho suni oni. Ho suni xalle ɲa ken xataw ɲa. La. Ndan nan jigin nan wulu. Nga wulu. Sigina ŋaju, n xawaju. Sigina n kabandi, n kabandi. Sigina n baku ɲankandi, n baku ɲankandi. Sigina nuxurun xullaxu, nuxurun xullaxu. Xalas. Hada huwa sabil, killen pay ke. O n xawa ke ya tarana, o su ko mantena ke killara, o na ke kaccara dome. Wa hada ke yani. Mais ku kabandano ya wajundini, wajunden ti hona hana, wajunden ti kamana hobo golunga, a ga nti kamana hobo golunga. Ken ti siri songa kurun koy. Fari ngiri wat me xirini, an kisa gina ken pakken tuwa. Ha? Fari ngiri wat me ke dawa kamana surun kirkata la, an ga ken pakken tu. Ar waraba. Ama warawo. Nga ho sege, iri ho koye, iri ho jonko kate, iri gulla. Ha? Na xoni, na korten ngara da batenga. Nanti tunde, nanti korten dana ɲeni. Nga ke sar waraba. Ha? Ala fare sawari meno geri kuntan pindi, geri kuntan pindi ni xoni, ni jogi, ni ketu, ni toro. Do ke dina batenga, iri waraba. Ha? Mus'ab ibn Amir, ke Alla faaren ke sahaba, radiyallahu anhu, Alla ga duŋe baka maxa. Ke ma bara Mus'ab wa, Mus'ab ma bara yi do ke dina baten ŋa. A ga kara kota be Makka sanke kita i be ga n xawa baka. I ga na ro tanu ŋa i muna bu, i ga na ro i muna tanu bu. Nga ma ɲi gume ɲeri, banna xore ɲa ma i Makka. Xa kesu, kesu ɲa ro Alla mpi, kesu ro Alla dina ke baten, xa bara Alla. Karsa hulane, i ga kundu, i ga kundu. I honti kamana bogo hinu ŋa. Wajundanu ŋa kamana ŋa ju soron ti kamana sa. Ken ni soron pinu ɲa. O kun soron xili kati kande ɲa, i na hamu, i na tu, i na raga. I na maraga to ku diyan, i na maraga to ku sexanu ku. Mere kanta yan xani kamma xarana li waju koy. Xefarun ta kamana li kati xarana li waju. I ga ma kabandanun terenga, i ga ma gori tegini xori gini hasira ko. N ke ti digame ke hillo heti ko digam bane ke yani. I be ga wuta, wuta ŋa tu kotarin to ja wali na muradi tana. Ke yarni be su bana be bane bane. Sere sun xawa ke taxuna nan da ke taxuna ndi ke rinya. Mahma tala aw qasura. A gilo do ke yarni kati be su bana be. Ken peti lazim ŋa nanti wajib bile, yani, la budda, ku binu ka kamana ŋa ti, i muna tatbiqu, yani, ken balle, i ma tatbiqu, Qur'an ti golinte, o ko Qur'an ti diga mun tengana, parce que i mun tiɲana. Ki be ga kamana ŋa ti na ga tiɲana. Ken ni hada sha'nuhu. Ken na hiɲagi, a ga ma tiringa, a ga ma golinte, ken ke, lara kota, ga lengere mo kala no kunga, ken ke tuyi. Ken ma ho, a ko nanti ku binu ga waju ni ga kabandi, i mun golinte, a ga ma golinte, lara kota. Yani, yadu ni be noxondi, yadu toxo, yani, be noxondi, giritin nanti men xani, a ga kumeni ke waju, a ga ke kabandi, a ga kamana soron ci ma, lara kota, soron ci ma, lara kota. Na soron ci man xabru, na soron kenundi, na soron ɲaxalindi, a xunga ke golle, a ga ɲaxalindi, a ga meti, yani, goya gollen tarna, a ga kamana kabana, a ga kamana soron baxa, a ga meta golle beri, a ga me ga ke beri, i ti ay kuni kulle hala kamma. Ti be ga ma golle ti waju, na kamana kabana, nanti kamana golle, nanti kana la waju na noxondi. An ɲi ma kamana golle de beri, kumenu xon tengen, a ga kamana soron ga guyina wara. I be ga ma golle ti kenga, ken ke Alla ga mo lara kota ke la hala, nga lazim an ken ta golle ti waju, anti golle ti waju nga, anta waju den golle ni, anta teringana, anti golle tay, anta simene tay, anti teringana, ti parce que karsa wala ni maɲa. La hawla wala quwwata illa billah. La, hada laysa sabil. Ke di gillenga. An gille ke hara ko ke di hakila ke be ga ma hakila bure ni wallahi. Hada laysa fikra. Hakila nte sara gotte, sara gotte ni sere be. Sere be ga na ɲa ga bono, ga kaban ga nuku na Alla kanu, ga digene ta Alla kanu. Sahaba ne ga na kaban mo ga gan kil kati kande ni. Udu kumutu ay me to na ri. Hada wa sha'nuhu, da'ahu wa sha'nahu. A di hin toxono. Xa golle digan kanu ke, an nan golle tani terenga. Tuwanu kusu koni ho. Kusu ngali tuwanu digan kanu ha. Kul hada min aqwal ulama. Tuwanu cuma sa ke kamma nanti ay lazim bet nanti karsa wala ku ga waju ni menu mana. Ken peti. Mbaji ne bet ke no. Waju ne ni ga kabandi, kabandu kutan ni golle ta. Nga ho sere ni kanka ni ke ka kona nanti ho ne sere be ga kabandi ni an ɲi mena golle te kenya ho sere. Nka hedi lazim a ga nti golli ntange lanti wutu. An ga le, an ke male kande, an male kande, an male hanan timme kalle. Kalle mi garana njuwa kundu, an male hanan kande. I digamu kutrin kan hakai kunya ko. A ga na ke ga kan ti garenga, sankuyenga. Kella wa hamen. Nga hibe ga tunkono, a ga kan ti tunga. A ga kamana digamu beru ko Alla kama tungunyani. A ga kamana digamu beru ko Alla kama tungunyani. A ga kamana digamu ko Alla farin kama tungunyani. A ga kamana kirne ke be tungunyani, tuwanu digan kanu ni. An ŋeri sahaban digamu ko wutan na biture, nan ta i meri golle, ari comportement moxo gori, anti dinan golle, ra i me gangundi na Alla halan maɲa. Kenda, kenda la hala, a wajunu ŋa ma ken kanda. I ga ma surondi, a ken ga kamana gangundi, yo kenke, a ken xala ga moxo, laxara kota, laxa moxo be, kenke ŋa Alla no kuma, sikandi ken. Tuwanu no kusu hatan banci koy. Kusu no gure ne. Nga. Iyyaka an tarudda hadhihi nasiha, ngongo ngono ma ke mon ko la musagani. Duwa du tay, an nan kande tan na andu suturi tay. Anda andu Alla na gancoroni tay. Hakada nad'u. Nad'ukum. Ke kundu ano ga xilli. Wa ana ad'uk. Wallahi n ke nan xilli fi sirr wa jahr. Al alam. N ke nan xilli kundu ay kundu waru bange. Hatta yahdika Allah, ma Alla ga nan kanda. Wa hatta ma Alla ga nan bagan min hadhihi ad-dalala, gel ke sankoy. Nan kanda kati ila nur. Nan kande kati gel noron. Xa kande re wallahi. Xa kande. Xa kande wallahi, xa na kande laga. Xa tuubi. Xa tigi Alla diina ŋa wallahi. Xa ra ga yonkinu jaati bagandi, hasibu anfusakum, xa ra ga yonkinu jaati bagandi. Xa ra ga yonkinu tirindi, meri ga nti Alla batte. Xa ra ga yonkinu tirindi, meri ga nti kabani xa no ntegara. Xa ra ga yonkinu tirindi, meri ga nti haqqile kita. Yonke tirindi. قبل أن تخرج من حياتك، قبل أن تخرج الروح، sa do yonki ŋa baka hitan noxon. A tirindi wallahi. اسحب هذه الروح. Yonke tirindi wallahi. واطرح هذه الأسئلة عليه. Ku tirindi jonko kata ɲonke. وقل لها. A ko yonki nanga wallahi. Tuubi, tuubi kati Allah subhanahu wa ta'ala. قبل أن تموتي، قبل أن تخرجي من جسدي، sara ŋa bakin peteno, sara ŋa baka ke dunari, sara ŋa saxaru noxon. ولا بد. Wasfera suntano ken kota, yonki baka. Xari hayatu daga moxon ba. Xa wali wallahi, لأنكم في غفلة، xa mun kendi. Wallahi. وتوبوا، xa tuubi, لأنكم. Na sabu ɲa meri xay. تذنبون، axa kamana junun deberi, ليلا ونهارا، سرا وجهرا. Axa kamana junun golon deberi, worono kiye, gundon do bange. Axa tanu ŋa junun kama, axa ketu ŋa junun kama. Xa siga Alla n pinna xay. Xa ra Alla ɲaga, Alla na n pinna xa na xa junun ɲampa. استغفروا ربكم، xa ra kama ɲampe muri. قبل وفاتكم، sara xa kallen ŋarini, sara xa ga baka dunari, sara xa Qur'ana baka dunari, sara xa ke duna walla, sara xa hetere baka dunari, saro hinu mbire ŋarini, saro kotan ŋarini, saro kaburun jaku ŋarini, saro duna mbire ŋa ɲemere, limen ŋa kutini, saro xara xa coyen kota ŋarini, saro haramaren me ŋa kitini yo ken kota be, saro ken kota ŋarini, saro nimisi yon kota ŋarini, saro perde yon kota ŋarini, saro toxe yon kota ŋarini, saro lese menun kota ŋarini, saro haminu ŋa xorno, xa yin ko lanka ma haminu ŋa xorno, a xa sufunundi. Sara xa ga baka nemanu noxoni, nema be ga kuti, nema kutunte, duna nema kutini ya. Saro golle su xa kite ŋa ra xa su walla, a xa baka suri. Antino golle me xa ma, antino xa kite men horge dunari. Xa watu wallahi. Xa ra xa xeerin payi, a xa na xa killun payi, killu beru ŋa xa kanna kati adani, xa kanna kati nema ŋa, xa kanna kati xaburun caqi, xa kanna kati, yani, Alla n batte ŋa, killu benu ga xa kanna kati arjanna yi. Killu benu ga xa kamana xa fatan panci na xa kaba baka geli killu buru ŋa, na xa kaba baka geli, yani xaburu la zamanun pinu ŋa, na xa kaba geli, yani xaburu li genu ŋa, do xaburun toran ŋa. Na xa kaba geli xaburun fitanu ari la zamanun. Killu benu ŋa, a xa nan terinka, na xa nan terinka, na xa nan taxasi, kaban xanu ŋa, kaban xanu ku benu ga kamana xa laton baka geli jahannaba killu ŋa. Na xa laton baka geli korte ŋa a do maxancen do, yani, me namima gondo, me bononden do, me hasira ŋa. Killu benu a xa gaban terinka xa na haqqile kita. A xa na tonu ni, sa xa tonu haka dorun. Xa xa tonu ni, a xa na tonu ni, sa xa duni ni ben no, a xa ga to ga ne to mugundi, o ga na to terinka ni. O ga ni walla o ga mugono ga terinka ni, ganci mo me jahannaba no. Ganci mo me imbi kumuten. Ganci mo me Alla kumuten, Alla imbi kumuten. Ganci mo ma diri, o ga yanka ki xaburu kumen gondi, o ga lazaba ni, o ga ni lazaba sama sen kota. Nti kuri ni. A xa ga terinkan, xa terinkan de. Kuri ni ku ko ke waxati be toro mba maxa nema ɲani, ku terinkan di. Kaban dina terinka, taga sitiya. I mugu wallahi haqaiqu ŋa konni. O nti kono tanga, o ni kono ti Alla yi, o ri Alla digan kanu ya kiɲan danga. Wa Alla sere de wallahi. Nan to kiɲandini wallahi. Nanti toxu honne ke ba ŋeri xali o ri kiɲandi. Toxu na hanteni kan ŋeri kebe to ŋa son kiɲandi. Toxu na hanteni kan ŋeri kebe to ŋeri keli soronŋa. Toxu na hanteni kan ŋeri kebe to ŋeri soron tundene. Toxu na hanteni kan ŋeri kebe to an koti Alla da soron kan na kati. وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. Hadamarenme, na han hadamarenme, na hantendi kan nan gai. Kebe, Alla ga na hadamarenme be tu na han gai bire noxondi, ken ɲa sabati ken ɲa kote ka. Na han gai be ya sabatina, a na hinu juro, a na hinu dagari juro ni sara ga bakat mari. Ka ho gina hadamaren bure ni. An ga suru, an ga kamana surun koni. Na Alla kuma sungeri ni koni. Na Alla kuma surun tambulani ngeri ɲa kote kam. An kin tane ni Alla dinna ma demi. An kin tane ni kaban xam na ma koni. An kin tane ni har Qur'an xanne na ma mubi. An kin tane ni har waju ne ma ɲa. An kin tane ni har sima ne ma ɲa. An kin tane Alla kibari ŋa ga na kuma tantini be ɲa kuma setani ga na bure. Alla na ga ɲon baka ke dunan ko ɲa ko tarinto. ويذهب جفاء. I daga na baka dunari, Alla ni xoron baka dunari, parce que i tana yana lampi. I benu ga na handini ke dunan ko ni ga na handi. Alla ni kun sabatini ya, wallahi sabatini. Alla dina de ma, Alla ni sabatini na dina ke de ma. Ga kalle ke warni sikandari. I ka ko tan wari ya baka dunari, i ni se ko ɲa de berni. Alla di waxati ɲa de berni. I ni se ko ɲa ke na ani sabatini. Ken parane bu dunari, ani la ga hentan bu dunari, na ga ne ma xarundi. Xa ho gani sara bure ni, an ga nti Alla mula, an nti Alla farma, an nti Alla dina, dina mula. Alla nan keriya, nan ni ga baka ke dunari. Billahi, sere men men buke dunari ke la halaki. I ga bara Alla n pinŋa, bara, i nta mulen Alla n pi mo, Alla ri ɲonto baga ke duna di, ni hutu baga ke duna di, ni jankintan bagandi ke duna di, ni sogodi xaburundi, ni motindi. Xa ku benu ga na handini Alla ku sabati. Xa kalle warni ɲa wo, o nti ke ko nanti kalle ntirini. Fare be ga na Alla sabatindi koy. Xa hinu mbirenŋe ko ta baragate. Sahabanu Alla sabatindi, xa hinu mbirenŋe ga tiya. Kila la ni koy. Nga sarana hanti Alla ni, Alla ni, Alla ni, Alla ni ken kama sabatindina. Pour que Alla dina kenan deme. Xa saburu, Alla ni kunde ngena ni bugu duna di ni ser xarondi. Kalle junde ɲa linya wallahi. Ni bugu kalle, ni bugu duna di, anti ko me duna di. O sene tu koy. Xa kaban xanu tini xa ŋulli ti xa ŋa duja. Xa maxa soronte ŋa nanti ga kabandinde fo ki mun na ken ŋa kunta teni ŋa non ti kaban non ti taxasi gare ni ken. Ken xata wuni. I terika. Ina Alla xale, Alla xale ko yimiru yimu toxono ŋa. I ga na kande kande. Nxa hibe sire ŋa na me ga kabandi duro ko tan xa kabandi golli tiya. Nxa nanti an ken di tere ŋa na parce que karsa ni maɲa. Ken xata wuni amare kande ŋa, amare arjanne, amare na xaburun taxu, amare hinnan kenan xaburun, amare hannan kenu, kaller kotay. An ga na tan terinka na fo soɲen to ke bale bira mana kabana terinka, wallahi an ta kille ŋa la ŋa toxo ke mungero ke sango mela xori. Wa ti gili fiyo ma kaleri kota. Xar soron terinka i ga kebe kono xar kuɲa wotu yimen toxono iri hinu. Alla nori sukanda. Alla xeeri kino risko mante. Gari mo sen kino ra. Ke kita ke ma shosna ke waja. Bongo ta kono gana xataw ko kun kito yimen wona saba kun gira le. Wor saba ɲam wora ga don hatta ila qiyam sa. هذا ما لازم إرسال الله إليكم، والسلام ختام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شخص حاليا في باماكو.